Bonswar e byenveni pour swiv sa enn bilten pour sa Sanmdi le 4 Avril 2026. Bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, lakantite touris ki'n vin Sesel depi lannen in konmanse ziska dernyen semenn Mars in redwir par 7.8% konpare avek menm letan lannen pase. Departman Lagrikiltir pe promouvwar kiltivasyon lavanniy konman en sours reveni ekstra pour bann fermye e lezot dimoun. Touzour dan bilten, bann manm dyaspora Nizeryan ki pe reste Sesel i selebre Lasemenn Sent avek bann zabitan lakour dimoun aze Anse Boileau pour esey sanz persepsyon negativ ki annan lo zot. Bann detay sa bilten aprezan. En total 5489 viziter in antre Sesel pandan semenn le 23 ziska le 29 Mars, ki reprezant en rediksyon 43.4% konpare avek menm letan an 2025. Sa i dapre statistik sorti kot Biro Nasyonal pour Statistik. E sa pe afekte bann biznes, sirtou bann pti biznes ki relye avek tourizm. Lans Beau Vallon i enn bann lans pli frekante lo Mahé, pa zis avek Seselwa, me osi avek touris. Me tou dernyerman, avek lager an Mwayen Oryan, lakantite touris ki pe antre Sesel pe redwir, e sa i remarkab letan ou al fer en pti letour lo sa lans. Bann sez lans i preski vid, sa morso semen konmansman kot restoran La Plage vizavi Bova Beach Bazaar pour al ver lotel Savoy ki labitid i annan bokou touris pe monte desann, preski napa dimoun apard enn de. Dapre statistik, depi lannen in konmanse ziska le 29 Mars, en total 89 069 viziter in antre dan pei, e sa i reprezant en rediksyon 7.8% konpare avek lannen pase dan sa menm peryod, kot ti annan en total 96 553 viziter ki ti'n vin Sesel. E parmi sa 5489 touris ki'n antre dan pei le 23 ziska le 29 Mars, lamazorite i sorti dan bann pei Eropeen, sa i en total 4235, swivi avek 518 sorti dan bann pei Lafrik e 515 sorti dan bann pei Lazi. We came here 4 days ago, and we planned it 1 year ago to come here. I have been here 10 years ago. I'm here with my girlfriend and her mother. We had a stop in Ethiopia, so we don't have to think about the war in the Near East. I'm not afraid to come here. By the way, normally we have flight 9 hours. It was, because of this situation, 11:30, but you can imagine, plane, it was full, full of tourists to come to Seychelles. We didn't really have many issues with getting here, except for the European side of the family. They battled, but we then landed up flying an African airline, Ethiopian airline, and when we all got here, we've just had an amazing time. Sa rediksyon dan lakantite touris pe afekte lekonomi pei. Bann pti biznes, sirtou bann ki depan lo touris, in fer resorti ki zot in konmans vwar lenpak sa lager Mwayen Oryan. Petet en 20 a 30% rediksyon an term kliyan ki ou pe gete, ou pe gannyen. Akoz labitid nou ganny for bann kliyan Arab, en pe Izraelyen osi, bon, pe selman ladan avek bann lager, ou remarke nou pe ganny for bann kliyan Angle, Franse, kliyan Angle, Franse pa tro vin toultan. So, i annan en gran rediksyon. I annan en gran rediksyon lo lakantite touris letan ou pe gete. Fer ou mazin letan COVID, letan ou pe gete zis le Sanmdi, Dimans, for zis Seselwa ki pe desann. Touris in redwir bokou. I annan kliyan, me pa parey avan, diminyen ta la, napa preski, konmsi biznes in tonbe menm la li. Kliyan en pti pe rar rar, for nou bann lokal menm ki pe keep nou alive la. Ler ou pe gete COVID ti konmsi ti annan pli napa dimoun. La i annan de trwa dimoun, selman i pa parey avan. Depi sa lager in konmanse, mon war pour dir i annan en gran decline dan touris, espesyalman pandan lazournen, ki biznes in vreman tonbe, mon kapab dir. E mon pa krwar i zis nou Boat House, mon krwar it's all over Seychelles, Mahé, mon kapab dir. And i annan en gran lenpak lo nou, espesyalman COVID in fer pour li. E la nou annan en lot sitiasyon ankor ki pe afekte biznes. Gran diferans, en ta diferans. Ou pa ni konnen ki mon pou dir ou. Mon sel problenm, se imazinen ki mon pou kapab pey mon det. Travayer, avek bann other expenses. Apard Beau Vallon, en lot lans ki labitid i annan bokou touris i Anse Royale, sirtou sa morso lans Ferryland. Laba osi, bann biznes in konmans vwar lenpak sa rediksyon dan touris. Sa de dernyen zour, ler mon pe gete, mon war konmsi kekfwa i kapab rekipere si zot kalm keksoz en pe down, akoz i annan dimoun ki'n reroute, i annan dimoun ki ti'n cancel pour dir zot pa pe vini, selman apre ler ou pe gete zot refer zot laranzman, buy bann flights ki available konmsi. Well, ziska prezan mon pa ankor kapab konplent sa sitan, akoz ler ou pe gete si ou antreprener, ou bezwen rod ou bann pti teknik, taktik pour ou kapab fer sir pour dir ou ki pli bon peser lo bazar, akoz ler parey dan letan Van Sweet, si napa pwason, ou en peser, ou bezwen al deor, ou bezwen rod ou fason tyonbo pwason, ou konpran mwan. Antretan, gouvernman in entrodwir serten mezir pour ed bann biznes, ki enkli ekstansyon 3 mwan lo peyman taks pour lannen pase e 50% rediksyon dan lokasyon bann biznes ki lwe propriyete avek SA. Dan sa 5489 viziter ki'n antre Sesel pandan semenn le 23 ziska le 29 Mars, 4957 in vin pour vakans, 159 in vin pour biznes, 206 in vin pas zot lune de miel, 15 in transit e 152 pour lezot keksoz. Minister Zafer Etranzer ek Dyaspora, atraver Lanbasad Sesel Abu Dhabi, pe ankor enn fwa demann tou Seselwa ki pe reste atraver Mwayen Oryan pour reste alert e ankouraz zot pour evakye pandan ki lespas aeryen dan sa rezyon i ankor ouver e i annan vol. In fer sorti sa lavertisman akoz sitiasyon sekirite dan sa rezyon ki pe evolye. Minister Zafer Etranzer e Dyaspora pe demann zot pour kit sa rezyon o pli vit posib si zot vwar ki tansyon i ogmante, pour evite ki zot pri oubyen rankontre difikilte. E la i pe demann zot pour retourn Sesel oubyen al dan en lot pei ki an sekirite. Seselwa ki oule kit Mwayen Oryan i ganny demande pour enform Lanbasad Sesel davans lo zot plan vwayaz ki i dir a permet zot donn gidans, kordinasyon e sipor si neseser, e osi konnen ki kantite sitwayen Seselwa ki ankor dan sa pei. E bann Seselwa pe ganny demande pour donn Lanbasad Sesel Abu Dhabi tou bann lenformasyon neseser, enkli kopi zot paspor, landrwa kot zot reste, zot kontak, ki fer ki zot kapab ganny kontakte a nenport ler e pour enform lanbasad lo okenn sanzman dan zot sirkonstans e plan vwayaz. Departman Lagrikiltir in demar en proze pour ankouraz kiltivasyon lavanniy dan pei. Sa ti atraver en sesyon Jardin du Roi Anse Royale Merkredi bomaten, kot en eksper sorti L'Union Estate La Digue ti vin montre bann partisipan ki mannyer pour fer kiltivasyon sa plant. Bann partisipan ti enkli fermye, serten ki annan leksperyans dan kiltivasyon lavanniy, etidyan Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir SIA e zofisye Departman Lagrikiltir. Lavanniy ti enn bann pli gran sours reveni pour pei pandan letan kolonyal, kot i ti osi parmi bann meyer varyete sa lepok. Kapab koup li diferan grander ki ou anvi, me selman ou bezwen veye. Parey la, letan ou konmans pour tir li plante, ou bezwen tir son premye. Madanm Diana Ernesta, sorti laferm L'Union Estate La Digue, i sa eksper lokal dan kiltivasyon lavanniy ki ti'n ganny envite pour ogmant konpetans e konnesans bann fermye, etidyan e zofisye Departman Lagrikiltir ki enterese dan kiltivasyon lavanniy. Lavanniy i konsidere konman en plant ase delika ki kontan latansyon, avek gran demann dan lendistri manze, kosmetik e farmasetik, sirtou aletranze. Mon annan approximately 35 an ki mon'n konmans travay dan plantasyon avek L'Union Estate. Pour mwan, sa latelye, mon war li i en gran keksoz e pour anmenn en pe zenn osi ki anvi aprann bann keksoz, kekfwa nou a ganny en pe plis zenn pour vin dan sa domenn. I napa sekre, ou kas ou later, ou pran en pike, ou met dan later, ou pran ou boutir lavanniy, ou plant li, apre ou anmar li. Later rouz, later disab, i pous dan tou. I annan ki pou ale 2 an, i pou fini konmans bloom, i annan 3 an, i annan ki pou pran pli bokou letan ankor. I pa en keksoz ki fasil, me selman i kapab aprann nou en bon pe keksoz lo listwar Sesel, konmsi nou fer lo nou menm, nou pa enporte. Prezan, In the future, yes, nou kapab fer. Letan nou pe aprann plante siya, espesyalman pour premye lannen, konmsi i en bon leksperyans pour nou sa. Madanm Micheline Georges, propriyeter Zarden Diwa, i annan plis ki 86 an lannen leksperyans dan kiltivasyon e rekolt lavanniy. Sa plant i fleri en fwa par an pandan en mwan, ant Septanm, Oktob. Ou bezwen la ek tou ou alantour ki kapab nwe sa bann fler, parski ler ou nwe lavanniy, ou nwe depi 6h30 ziska dan 10h. 10h lavanniy i fermen, akoz i en orkide, konman soley i tap lo li, i fermen. Se pa selman akoz ozordi, ou kapab ganny li demen? Non, ou pa pou ganny li, in fini. Mwan, mon'n grandi la ek mon granpapa. Li ti en planter lavanniy, en eksporter lavanniy, zirof, lavanniy, kannel. Mon'n war li plant lavanniy mannyer ou war mwan mon pe plante. Selman, mon'n devise en lot sistenm prezan, ki mon pe plant lavanniy en lot fason, e i osi bon ki sa vye fason. Sa ki zot in dir, i normal. Napa nanryen mal avek. Prezan i up to nou pour nou fer nou own, parski mwan mon'n fer mon resers, mon annan en karo lavanniy laba, i pe vin move kalite. I pe vini, i pe vini, e sa nouvo fason fer an se moman. I vin pli vit e son pye pli robis, pli healthy. En pye lavanniy i kapab reste 15 an, 18 an, la si ou okip li byen. Me avan i raporte, ou bezwen esper 3 an. Lavanniy i en dibwa pasyan, en pye pasyans. Lavanniy i fer byen ler i pous lo serten lezot plant, parey kakao, piyodenn, glirisidia ek kafe maron. Lavanniy ki pouse Sesel i sorti diferan landrwa, enkli La Réunion ek Madagascar. Annefe, dan sa cash crops, i annan de trwa crops ladan. Enn parmi se lavanniy. Beekeeping, se moman la, stab dan pei, byen etabli. Akoz nou dir li cash crops? En fason pour ankouraz fermye ki olye konsantre lo sa aktivite prensipal ki zot pe fer, swa legim, swa gro manze, swa fruits, pourkwa pa osi azoute en additional crops, lavanniy. Anplis, lavanniy i pa demann gran zafer. Menm anba pye dibwa, menm dan lonbraz, i pouse. E lafen di zour, i en income anplis ki pe antre dan ou laferm, e en income anplis ki ou kapab servi avek ou fanmir. Lerestan, apre nou gete pli tar. Msye Guerrero i osi dir ki zot ekspekte fer lezot sesyon alavenir pour swiv lezot staz dan prodiksyon lavanniy, parey ler pour nwe ou fer rekolt. Par egzanp, sa bout ki ou'n anvoy laba, mon pou pran. Dan en mesaz alokazyon lafet Pak, Prezidan Patrick Herminie in dir ki Pak i en moman pour fer en poz, reflesir e rekonmans keksoz anouvo, an ankourazan bann Seselwa pour retourn lo keksoz ki vreman enportan dan lavi. An referans avek mesaz Lepap, in met lanfaz lo nesesite pour lape ek kontrol dan en lemonn kot i annan bokou tansyon. In osi dir ki isi Sesel, Pak i en letan pour lafanmir e pour reflesir an silans e osi pour amelyor relasyon dan kominote. Prezidan in soulinyen ki vre sans Pak se renouvleman e ki menm dan moman difisil i toultan annan en semen pour avanse. In azoute ki progre i depan lo linite, responsabilite partaze e ki keksoz i fer avek bi ek direksyon kler. Prezidan Herminie in termin son mesaz an swetan tou Seselwa en Pak kalm e ranpli avek lafors pour bann zour ki pe vini. Bann sitwayen Nizerya ki pe travay isi i anvi sanz sa persepsyon negativ ki dimoun i annan lo zot. Ozordi bomaten, zot ti rankontre bann zabitan lakaz dimoun aze Anse Boileau e donn zot en pti tokenn lapresyasyon konman parti selebrasyon Lasemenn Sent. Bann zabitan kot lakaz dimoun aze Anse Boileau in ganny en avangou lafet Pak, kot ozordi, alokazyon Sanmdi Sen, zot in ganny en sirpriz kot bann Nizeryan ki pe reste e travay isi in vin rann zot en vizit. Pandan sa vizit, zot ti donn sa bann zabitan en pti kado ki konpri bann prodwi manze e lezot keksoz ki zot servi toulezour. As a Nigerian community here in the Seychelles, so, you know, where we come from, it's very important we take care of our old ones. So as we see, it's a point of duty for us to come here and visit these old people. So we'll be in communication with the director of the house to know their needs. And we start this as a step. And it's not only here we're going to stop, we're going to move around the rest of the old people home to pay visit to them. So we'll use this one as the point of contact for the other homes, you know. So in this period of the Easter time, I want to celebrate this Easter by showing them love. Msye Poussam i osi dir ki atraver sa kalite aktivite, zot konman bann Nizeryan ki pe travay isi, i anvi sanz persepsyon lo fason dimoun i apersevwar zot. We have some people doing their self business here. So the only thing that we're trying to show the people here at our host is that we've been having some negative vibes here, but we want to change this narrative because this association has been there since 1994. So I come and meet the association here, but we have some challenges. So the association is not being active. So now we're trying to redeem the name Nigeria because we are very law-abiding citizens. So as we are here, all of us, we are grown up and we know our responsibility. Anyone that leave his place to come to another place to look for a better life, you know you are leaving, you have to respect the rules and the law of the country. So this is what we are. We have our meeting every first Sunday of the month. All our members know we preach a lot of be a good citizen as we are here in the Seychelles. And I think this has been happening. We've been quite been good, so we try to keep that moving forward. Pour Homoud Ali, ki administrater lakaz dimoun aze Anse Boileau, ki konpri sis fanm e kat zonm, i dir i apresye bann tel enteraksyon. I dir i swete ki plis lezot asosyasyon bann nasyonalite ki pe viv isi e kominote bann biznes i swiv bann tel legzanp. Zot in fer konnen davans, nou annan en dokter ki travay la menm la Anse Boileau. Li ki ti vini, ti apros mwan, i dir mwan si zot kapab fer en pti keksoz pour nou bann rezidan. E mon ti vreman, vreman apresye akoz toultan nou rod en dimoun pour vin donn koudmen. Nou pa pou kapab zis les gouvernman, zot osi dimoun dan bann kominote osi zot kapab ed nou. So mon vreman, vreman apresye e mon fer rapel lezot dimoun osi pour vin donn koudmen, ed nou bann rezidan. Konmsi nou fer zot pa touse, zot pa bliye, wa. Parey nou travay vreman, vreman, nou travay dir pour fer bann dimoun zot viv byen isi avek dinyite. Madanm Jeanette Boniface, ki annan 78 an e ki'n reste kot sa lakour dimoun aze pandan 4 an, i dir i kontan bann sipriz parey. Mon pa ti ekspekte si pou fer en sel kou. Mon byen kontan. Souvan i annan bann aktivite parey? Rar, rar. La, konmela, konman Msye Ali la, nou pe ganny souvan. In fer bann aktivite parey bann trwazyenm az. Apre in fer nou al fer promnad. Pandan sa rankont, lim nasyonal Nigeria e Sesel ti zwe e bann dimoun prezan ti kapab apresye en pe rafresisman ek manzay ansanm e enterakte pli pros atraver en pti ladans antre zot. E se la ki sa enn bilten i terminen. Mersi pour swiv e bonswar.